Tëëkɛ tha̱a̱ny kiɛ nyuuthni ti la nyuɔth kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ Kuoth ɛmɛ ruac kɛ ji̱ mɔ. La di jɔk Kuoth di ŋic kɛ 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 rɛy tɛɛkɛ da̱a̱n liŋ kɔn Kuoth ni ciaŋ. Lɛ Kuoth la cuɔth rɛy cäri kɔn bɛ cär kɔn control tha̱a̱ŋ gua̱th bɛ car rɛy cäri kɔn. Kɛ kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th bɛ gua̱n jiäkni bɛ rɛy tɛɛkädu bɛ car kɛ cärku. Kɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö min ruac kɛ ji̱ Kuoth. Min nhiam ɛ Baibol. Baibol ɛ jɛn min nhiam mi thɛm kɔn yiëë mi yiëë in ruac kɛ kɔn Kuoth kiɛ cɛy-tan. Mi kui̱ci Baibol bi ji̱n victim. Bi ti ŋuan bikɛ ruac kɛ ji̱ ti ba ji̱ control ba ji̱ mɛt ɛ kɛn, but bi kulɛ wä ŋäc te diaal ɛ la lat kɛ kɛ ka̱ny. Ɛn ram mi ŋäth ruacni go̱o̱kä kɛ bumɛ ɛn ɣöö dee ji̱n raan yiëëkä, but bi rot wä jek ci ciaŋ go̱o̱kä ci ŋäth. Ciaŋ go̱o̱kä ca lat rɛy riɛn i̱ Kuoth ɛn ɣöö bi Kuoth bɛ göök bɛ kɛ jiɛc. Ca lat rɛy riɛn i̱ Kuoth ɛn ɣöö bi Kuoth bɛ muc yiëëkä bɛ kɛ ja tekɛ wanɔ mɛn mi ci nɛɛkɛ cop kä ŋäc thukä kiɛ mɛn mi nɛɛkɛ cikɛ cop kä cɛɛt Yecu. Nɛy ti la lat ɛn ɣöö ci muc yiëëkä cikɛ ŋuɔk ɛ jaak kui̱c kɛn mi lät kɛn. Kɛ ci kɛn Baibol kuɛn. Baibol ɛ jɛn muc ti bikɛ te thi̱n ɛmɛn mi kɔn cop kä ŋäc Kritho. Ala level ŋäc ɛmɛn te kuɔn Yecu thi̱n. Ɛmɛn mi kɔn cop thi̱n. Baibol ɛ jɛn mi wä kɔn wä nɛn bi kɔn cu ciɛ jɛ. Cäŋ bi kuɔn Yecu ben a banɛ jɛ nɛn bi kɔn cu ciɛ jɛ. Ala muc bikɛ wä ŋuɔk ci kuɔn Yecu ji̱ luny jɔk. Kɛ kui̱c mɔ ŋa̱th muc yiëëkä diaal. But lɛ them mucni la tëë thi̱n. Nɛmɛ kɛn cop lɔcdun ɣöö la muc thɛmkɛ mi bikɛ Kuoth a cɔp bä kä Kuoth ti rɛy mɛɛtdä kä go̱o̱ri luäk mi di̱i̱t. Min nhiam la nyuuthɛ ɛn ɣöö nɔmɔ bikɛ Kuoth kiɛ cɔp bä kä Kuoth bɛ dhil wä kɛɛl kɛ Baibol. Ca gɔ̱r rɛy riɛn i̱ Kuoth ɛn ɣöö thilɛ mi leny min ca gɔ̱r rɛy riɛn i̱ Kuoth. Cäŋ lɛ la jɔw. Cäŋ lɛ la mi la̱t kɛ ji̱ ɛ pastor. Mi leny riet Kuɔth wa thilɛ jɛ. Baibol ɛ jɛn thäm mi thɛm kɔn ɣöö nɛmɛ bɛ Kuoth a lɛ cɛ bä kä Kuoth. Ɣöö ca gɔ̱r rɛy riɛn i̱ Kuoth ruacdu ɛ buay kä kä lämbär cukni kä. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn mi laar Kuoth kɛ kui̱ kɛ bi tëkdan bɛ wä wä nhiam kɛnɛ ɣöö banɛ jal rɛy tɛk mi tɛth lɔc kɔn thi̱n bɛ dhil mac kɛ riet Kuɔth, bɛ dhil mac kɛ ŋut Kuɔth, bɛ dhil mac kɛ dup Kuɔth, bɛ dhil mac kɛ cieŋ Kuɔth. Nɛy ti ŋuan cop ni kɛ ɣöö lät kɛn ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ti cändɛ luäŋ kɛ lat. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö cakɛ jiök ci Kuoth wänä. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ci Kuoth cɛ i̱ dämɛ jiök ŋun yio̱w. Ti tɛn ɛ bä gat puɔ̱nydɛ kulɛ jak gɔaa. Ci Kuoth cɛ i̱ dämɛ jiök ŋun nɛmɛ bi nɛmɛ tɛn. Ci Kuoth dämɛ jiök ŋun nɛmɛ bi nɛmɛ tɛn. Dee Kuoth jiök ni ji̱ lɛn ni nɛmɛ. Mëë duŋ yiɛɛkä. Mi ci mi kua i̱ scam kɛ jɛ. Mi diri lat. Ɛ la lɛr ni ji̱ cɛ lar kɛ rat diɛn mi diri kulɛ moc. Jɛn ɛ tuɔɔk nɔmɔ kɛ kui̱c ɛmɔ min lat Kuoth ɛ bɛ dhil wä kɛɛl kɛ rietdɛ. Rɛwdɛ kɛ tuɔ̱mbɔr dɔ̱ŋ ŋi̱i̱cɛ tuɔ̱mbɔr la ber a rɛy pi̱i̱ni la pɛr a rɛy pi̱i̱ni ti thɔli. Nɛmɛ jɛn ta̱a̱m la ruac kɛ jɔw Kuɔth. Jɔw Kuɔth ci kɔn a cɔt rɛydan. Jɔw Kuɔth ca cɔt kɛ ni jɔw Kuɔth la ber kɛ puɔth. Jɔw Kuɔth bɛ ben kɛ puɔth bɛ ben la ji̱ di̱t. Nyam kɛ ben la mi tekɛ lua̱ŋ rɛydɛ. Ɛn ɛmɛ jɛn tha̱a̱ny rɛwdɛ mi la raan jɔw Kuɔth la raan a ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Mi cɛ tuɔɔk kä ji̱ inɔ bi ŋa̱c nɔmɔ jɔw Kuɔth. Jɔw mi la bäkɛ pɛth, jɔw mi ki̱ni ɣɔn bi car. Tha̱a̱ŋ gua̱n dee ben kɛ car, tha̱a̱ŋ gua̱n dee ben kɛ rɛydu. Nɛy ti la mal la ruac kɛ nak kɛ cär raar ɛ wä rɛy la lap ka ja̱a̱ŋ nhial. But Kuoth la ruac kɛ raan rɛydɛ bä raar. Kuoth go̱ cäŋ rɛydan, ci ja̱a̱ŋ nhial ci kɛn cäŋ rɛydan. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci ja̱a̱ŋ nhial ci kɛn däm ruac kɛ rɛydan. Ram mi la ruac kɛ rɛydan ɛ Kuoth. But tëëkɛ nɛy ti la ruac kɛ raar ran. Tëëkɛ ram mi dee la do̱r ŋak lel nɛmɛnɛ mi jɔw mi liŋ ila ben raar. Nɔmɔ bi ŋa̱cɛ ɛ ja̱a̱k. Kuoth la ruacɛ kɛ rɛydan. Kui̱c ɛmɔ jɔwdɛ ni ciaŋ mɛ la ben la mi pɛth ɛlɔ̱ŋ mɛ bä rɛydan. Ce̱tkɛ tuɔ̱mbɔr. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn mi di̱t ŋi̱cɛ nɔmɔ jɔw Kuɔth, jɔw Kuɔth la moc ji̱ kɛ ŋa̱th la cup lɔcdu quick ni kɛ kɛɛl nɛmɛ ɛ Kuoth. Tha̱a̱ŋ gua̱n cäŋ bi ca̱r lɔ tuɔɔk kɛ jɛ, wah, nɛmɛ tënɛ, nɛmɛ tënɛ, nɛmɛ wa̱i̱ lar bɛ tɛnɛ, bɛ tɛnɛ, cäŋ bi lɛ tekɛ diw. La moc ji̱ kɛ mi cual kɛ assurance, la moc ji̱ ŋa̱th wi̱i̱ kɛ kuɔr ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ Kuoth Nhial. Jɛn nyuuth diɔ̱ɔ̱kdiɛn mi la nyuuthɛ ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ jɔw Kuɔth. Mi ci Kuoth cɛ ruac kɛ ji̱, bi ŋa̱th assurance bɛ te thi̱n, mi bi nyuuth ɛn ɣöö nɔmɔ ɛ jɔw Kuɔth. Ŋuandiɛn la ba mi cual kɛ confirmation. Ala min ca la̱r i̱ ɛ Kuoth la jɔɔcɛ ba confirm. Ci Bible lat ɛn ɣöö ruac Kuɔth la kuɔr rɔɔd of confirm. Bi duɔ̱ɔ̱p bi jek ca lat Abraham, bi bi jek ca loc ɛ Musa, bi bi jek ca lat ɛ Paul. Bi duɔ̱ɔ̱p bi jek ca lat kä Levi, bi bi jek ca lat kä Matthew, bi bi jek ca lat ruac Kuɔth la kuɔr rɔɔd of confirm. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi tëëkɛ mi Kuoth ɛ lat ji̱, bɛ wä tuɔɔk ɛn ɣöö tëë rat rɛdiɛn bi confirm. Ɛn mi ca nyuɔth i̱ Kuoth ba confirm ni kɔ̱kiɛn. Bi raan ɛ confirm rɛy yiëëkä. Jɛn ɛ lar Bible ɛn ɣöö mi ruac göök ɛmɛ, göök kɔ̱kiɛn kä thɛm kɛ ma latkɛ. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱thni dɔ̱ŋ dee raa error mɛ dee raa lat göök kɛ ɣöö thilɛ ram mi perfect. Ca lat rɛy rieni Kuɔth ruac göök kä dan tëë diw. Ta̱a̱ guic kɛ kɔn tëë kɛ diw. Ɛ wa mi wä min thil diw wee ban, bi min tekɛ diw bɛ cu thuk. So kɛ kui̱c ɛmɔ nɛn kɔn in fact kɛ jɛn tam dan ɛmɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn mi ci liŋ mi bä kä Kuoth, tha̱a̱ŋ gua̱thni bi Kuoth ɛ confirm kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kuoth la ko̱ duɔ̱ɔ̱r confirm ɛn ɣöö ɛ jɛn. Kuoth ala mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ji̱ kä kɛɛl, tha̱a̱ŋ gua̱thni cu ror yor bi cu lat binɛ. Mi Kuoth bɛ confirm nyɔk, mi Kuoth bɛ confirm nyɔk. Mi ci Kuoth inyuɔth duɔ̱ɔ̱r bi pal kui̱dɛ nɔmɔ bek ji̱ wal cɛ bek ji̱. Mi ti kɛ diw. Nɔmɔ mi ci pal kɛ jɛ mi ɛ cɛy-dan cɛ bi luny jɔk. But mi ɛ Kuoth la luny jɔk bɛ loc ni kä ti ŋuan. Ɛ jɛn ta̱a̱ lɔ Kuoth la ruac kɛ jɛ mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi nɛn loc rɔɔdɛ ni ciaŋ bi ŋa̱c bɛ rɛ yiɛɛkä kä bɛ kä Kuoth. Mi ɛ warning bi ŋa̱c ɛ warning tëë mi jiɛŋ mi go̱o̱r tuɔk ɛ tɛɛkä du. Nɛmɛ jɛn ta̱a̱ la ruac kɛ Kuoth Nhial kä jɛn ta̱a̱ di jɔw Kuoth di ri ŋic kɛ jɛ. Dup da̱ŋ ŋuan ti̱ti̱. Kuoth malɛ jɛ puɔth kɔn. Shalom.